Догуэш. Сыту пӏэрэ зищӏысыр адыгэбзэр? Адыгэбзэр, Фатимэ, гуащэмрэ нысэмрэ иризэфӏэнэну фӏэкӏа къамыгъэсэбэпыж хъуным хуэм-хуэмурэ хуэтшэ къэралыбзэщ. Хъунщ-тӏэ, сыту пӏэрэ зищӏысыр ажалыр? Уэ дыдыд. Ажалыр бомжхэм я деж къыщыщӏэдзауэ зи цӏэ къитӏуэну дызыщышынэхэм я деж щыщӏэтӏыкӏыжауэ псори зи ӏэмыщӏэм дилъ приватизатор нэхъыщхьэ дыдэращ. Нтӏэ, упщӏэрей, иджы сэ зыгуэркӏэ сыноупщӏынути къызжеӏэт. Къызэупщӏыт. Сыт зищӏысыр акъылыр? Акъылри? Акъылыр щхьэм итын хуейуэ Тхьэм къигъэщӏа дефицит гуэрщ. Щагуэшым къыплъымысамэ, сомэ псо ахъшэу щӏэптакӏи къыпхуэщэхунукъым. Уей, сэ къыслъысауэ си фӏэщ мыхъу. Нтӏэ, иджыри сыноупщӏ къэщӏэрей. Къызэупщӏыт. А, упщӏэрей, бэзэрыр зищӏысыр къызжеӏэт. Дыхьэпӏэ-дэкӏыпӏэ тӏэкӏухэм фӏэкӏа къэмынэу, мы дунеишхуэр зыуфэбгъуа щэ къэщэху, зэхэвэ, зэхэжьэ, вэр, жьэр, зэрыхь, зэрий, зэрыш, зэрылъ хъуанэ-цӏанэ мыухыж гуэрщ. Щамыщэрэ къыщамыщэхурэ мы дунеишхуэм теткъым, кӏапэм къыщыщӏэдзауэ напэм нэсыху. Бэзэри-тӏэ здэпсэур. Къызэупщӏыт-тӏэ зыгуэркӏэ. Сыту пӏэрэ зищӏысыр бгырыпхыр? Бгырыпхыр махуэ къэс ди гъащӏэр зэрефӏакӏуэр наӏуэ къэзыщӏ фэ кӏапсэщ. И бгырыпхынэхэр бжыгъэншэрэ махуэ къэскӏэ къытщӏакъузэ зэпыту. Нтӏэ къыджеӏэт дирижерыр зищӏысыр. Дирижерыр чымпэ нэхъыщхьэ къимыӏэту псэу цӏыхущ. Нтӏэ сыноупщӏ иджы, Фатимэ. Къызэупщӏыт. Сыт зищӏысыр жэнэтыр? Ди олигарххэмрэ олигарх дэжэхэмрэ къащэхужауэ, ахърэтым евроремонт щрагъэщӏ санаторэщ. Зэрыжаӏэмкӏэ, аркъэр псым хуэдэу щожэх, уэшхыу къыщешхыр шагъырщ, жыгыу къыщыкӏым доллархэр къапощэщри къапощэщ. Зыхуэпапэ къызыхуимыхуэ хур пщащэхэр щыкуэдщи, мэгуэ-мэгуэ интим массаж ущӏыну дэтхэнэри хьэзырщ. Уэ зи гугъу пщӏыр сэ слъагъуну си фӏэщ мыхъу.